Run. Masih makam. Ini anu sob ya, agak sedikit berisik nih sob di tepi jalan. Di tepi jalan raya ini. Posisi saya itu di tepi jalan raya sob. Jadi cukup jauh nih. Nih. Oh. Nah ini jauh sob. Jadi agak sedikit berisik lalu lalang kendaraan itu ya sob ya. Masih sob tuh belum habis tikusnya. Ah. Oh. Masih sob.
masih ini masih belum habis. Masih sob, masih bertengger dia. Tuh masih enggak sih anunya itu. Oh, sedikit lagi itu sob habis. Oh, masih makan sob. Masih sob tuh. Oh, habis dicabik. Tuh sob udah mau habis itunya. Tikusnya sob udah hampir habis.
itu sob.